Diyos Marinaldo po sa Tuya Gabos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Kaiba kan sa tong mga personal na intensyones, ang misang ini idinudulot bilang pasasalamat kan Kosay Oil Mill employees, Nene del Rosario, Dote Monte and family, Mel Matias and family, Llantero and Dicena family, Malu Bendesio and Nitz Abio. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert, Lorraine Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Special intentions for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez, offered by Rodriguez family. For safe and good health of Carmen and Corvin, Joseph Bunyag, Viel Maria, and Gerald Chodor Rodriguez. For safe, good health, and financial blessings of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy Bunyag, Jerome Rodriguez, and Michelle Angela Primavera, offered by Bunyag family. For good health and protection of Justin and Eloise, and the special intentions of Marian, Mel Ezekiel, and Mel Gabriel. Petition for safety and good health and financial blessings for Mary Jane, Roderick, Bibi, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Luis, Angelo, Christian, Marie, Naina, and John, offered by Llantero and Dicena family. For safety and good health of Eleanor Compuesto, offered by Cindy. Prayer for the souls of Reverend Father Luan Harsia, for all souls of dead members of CRC and LLFCC, eternal repose of the souls of Arnaldo and Corvin Arnold, offered by Bunyag family, eternal repose of the souls of Pantaleon, Reynaldo, Rodrigo, Antonina, Cornelio, Jaime, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario. For all souls in purgatory, offered by Dote Monte and family. For the souls of Perfecto and Avelina, and all souls in purgatory by Matias family. For the souls of Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jane, Antonio, Epifania, Maria Clara, and for all souls in purgatory, offered by Decena and Llantero family. For the soul of Joseph, Glenn, Clyde, and for all souls in purgatory. And for the soul of Bernardo and Eustaquio. And for the souls in purgatory, offered by Nitz Abio. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan iyo ang ikaduwang Domingo kan Kwaresma. Ang pagpapamiibi o pakikipag-ulay sa mahal na Diyos, sarong mahalagang bagay sa buhay Kristiyano. Kaipuan na gayo na ang sarong Kristiyano, magpamiibi takundai, siya luhay-luhay na mapaparayo sa God, mapasuhay sa mahal na Diyos. Masakit ang buhay Kristiyano kung mayong pagpapamiibi. Ini ang buot ipasabot sa satuya kan transfigurasyon o ang pagbagong anyo ni Jesus para sa to. Sa pagpamiibi, mababago ang satuyang pagkabuhay, ninhuli taan pagpapamiibi, burabod kan mga balaog kan Diyos. Sa panahon ng Kwaresma, pakusugon niya to ang satong pagpapamibi sa mahal na Diyos. Ang selebrasyon niya to unyan, panginginutan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmaugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maharak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos, nagtugon ka sa mo, na inanyugon ang padangat mong aki. Pagkanigoan basugon kami sa buot kan sa imong tataramon. Tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, na sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Ang Diyos nakipagtipan ki Abraham. Sa imong kapag-arakian, itatao ko ang daga na ini poon sa salog nin Ehipto, saggod sa dakulang salog. Magtaon nin halimbawa lugod sa satong buhay ang pakikipagtipan na ini. Ang Diyos, padagos na magawaras ning karahayan asin kitaman, nagdadanay sa iya. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Dinara si Abram sa luwas asin sinabihan, magtingkalag ka sa langit, asin bilanga ang mga bituon kung kaya mong bilangon. Sinabihan siya, magiging siring ang sa imong kapag-arakian. Nagtubod sa kagurangnan, asin ibinilang sa iya ang kasuriputan. Nagsabi sa iya, ako ang kagurangnan, ang nagpaluwas sa imo sa Ur, kan mga Kaldeyo, tanganing ikapasadiri ko sa imo ang dagang ini. Alagad naghapot siya, kagurangnan kong Diyos, paano ko maaraman na masasadiri ko ini? Nagsabi sa iya ang kagurangnan, ikuamo ako nin sarong turilyo na 3 taon, sarong babaeng kanding na 3 taon, asin sarong karnero na 3 taon, sarong salampati, asin sarong agbaan. Ikinoasya ka inigabos, binaranga ini sa tahaw, asin pinaatubang ang lambang magkabanga ang mga gamgam, dai binanga. Nagbaba ang mga mananaklot sa nagamgam, pasiring sa mga binuno. Alagad, binugaw sinda ni Abram. Masulupnan aldaw, sarong hararom naturog, suminangkob ki Abram. Uya, kinukuruban siya nin kilabot, asin dakulang diklom.
nakasulop na, asin madiklom na, uya, nagaasong horno, sa kakaraba, uminagi sa tahaw, kan binaraak na hayop. Kan aldaw na ito, nakitipan ang kagurangnan kay Abram na ansabi, sa imong kapag arakian, itatao ko ang dagang ini, puon sa salog kan Ehipto, sagkod sa dakulang salog, na iyo ang salog kan Euphrates. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Sisay an matatakutan ko, an kagurangnan kakusgan kan sa kong buhay. Sisay an matatakutan ko. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Danguga kagurangnan an sa kong tingog na ipinag-aapod ko. Kaugayi ako asin simbaga. Dapit sa imo nagsabi an sa kong puso. Hanapa an sa iyang lalawgon. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An lalagon mo kagurangnan an hanapon ko. Hare pagtagoa an lalawgon mo halit sako. Day ka magbirik sa kaanggutan sa imong surgoon. Tabang taka, day mo ako ipagsikwal, day mo pagpabayaan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Nagtutubod ako na maihiling ko ang karahayan kan kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom sa kagurangnan, magkusog, mag-isog ang puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Sinasadol ni San Pablo ang mga taga-Filipos na arugon siya sa pagsunod kay Kristo. Napahalagahan bako ang mga kakanon ninahawak o ang mga kinabano na bagay, kundi ang kakanon kan kalag na hali sa langit. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Makisumaro kamo sa mga nag-aarog sako, mga tugang. Asin, magnuhod nindo ang mga naglalakaw, susog sa aarugan na hinihiling nindo sa mo. Tadakol ang naglalakaw, nakaiwal kan krus ni Kristo. Dayaday ko nang isinabi sinda sa indo. Asin ngunyan, nagtatangis ako na isinabi ko sinda. Ang sa indang katapusan, kawaaran, ang sa indang Diyos, iyo ang tulak, asin ang kamurawayan, yaon sa indang kasusupgan. Ang mga kinabanon, iyo ang sa indang iniisip. Taan ina tang banwaan, yaon sa kalangitan. Hali manduman ang paraligtas na satong linalauman. Ang kagurangnan na si Kristo. Liliwaton niya ang hamak tang hawak na mga kabaing sa mamurawayon niyang hawak, sa bagsik kanyaon sa iyang kapangyarihan. Ipasakop ang gabos sa iyang mansana. Kaya mga tugang, kung namumutan asin napupungawan, kaugmahan ko asin korona, tasirin ka ini, kamo matindog nin pusog sa kagurangnan, mga namumutan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw ka marahay na bareta. Resurrectionem tua, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Iniban ni Jesus si Pedro, si Juan asin si Santiago, asin tuminikad sa bukid sa pagpamibi. Sa iyang pagpamibi, anitsura kan sa iyang lalawgon na iba, asin an sa iyang gubing, puminuti nakakasuriaw. Uya dawang lalaki nakikiulay sa iya, si Moises, saka si Elias, nagpahiling sa kamurawayan, nagtataram sinda dapit sa sayang iksudo, na uutubon niya sa Jerusalem. Si Pedro asin si kairiban niya, nagagabatan ng turog. Alagad, palibasa, nagdanay sindang mata, nahiling nindaan sa iyang kamurawayan, asin ang duwang lalaki na nagtitindog kaiba niya. Tara, kan mahali na sinda, nagsabi si Pedro kay Jesus, Maestro, magayon na digdi kita, magibo kami nin tulong tulda. Saro sa imo, saro ki Meses, asin saro ki Elias. Dai niya aram kung anoan sa iyang tinataram. Mantang sinasabi niya ini, duminatong ang sarong panganuron, dangan sinangkuban sinda. Natakot sinda paglaog sa panganuron. Dangan, duminatong ang sarong tingog na hali sa panganuron na ansabi, ini ang sakong aki na pinili, magdangog kamo sa iya. Pakatapos kang tingog, si Jesus na sana anyaon duman. Nag-alo sinda asin kan mga aldaw na ito, mayo sindang inusipan kaining nahiling ninda. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa Indo mga tugang. Diyos maray na aldaw man po. Iguang istorya kan sarong lalaki na siging reklamo sa trabaho. Sa 20 taon, an sa iyang lamesa, pano nindae natatapos na trabaho. Mga surat, mga resibo nin dapat bayaran, asin iba pa. Alagad, may oras siya na mag-relax, asin mag-gurugod time. Sarong banggi, nang iturugan siya, yaon siya sa laog kan dakulang kwarto, na may kadakulang table. Mayong nakapatong na mga paperworks, malinig. Gabos, maayos, asin sa iyang trabaho, tapos na gabos. Ang mga problema na ayos. Sa wakas, naubosan sa iyang trabaho, asin mayo na siyang gigibuhon. Pagluwas niya, maayos ang garden, asin malinig ang gabos. Sabi niya, ano ang gigibuhon ko ngunyan? So nagpuo na siyang maboring. Mayo na siyang ginigibo. Nag-agi ang kartero, alagad mayong surat para sa iya. Kaya naghapot siya kung anong lugar ito. Sabi kan kartero, iyo na ini ang impyerno. Matugang, dakol sa ngunya ng mga tao na gusto tulos makuhaan success, alagad habo magsakripisyo. Gusto ning trayumpo, alagad habo magtrabaho. Kaya ang iba nag-iisip na sa nakang madalian na paagi. Tangani na makuhaan sa indang kamautan. Ang iba may hilang ning AIDS. Ang bot sabihon as if doing something, pero mayo man. So mayong gibo sa maghapon. Uso na ngunyan ang mga estudyante na nagbabakal ning thesis or instant term papers or instant module, babayadan mo na sana. Ang iba nga ni, instant diploma. Dahil man nagtapos pero may diploma, may nakasabit na diploma. Ang inaapod niya tong pagbabagong anyo ni Jesus, ang pagbabagong lawog ni Kristo sa Ebanghelyo, nagpapahiling sa to na dai maabot ang tagumpay na dai mo pinagtrabahuhan. Aram niya to yan, may mga experience kita na kaipon talagang pagsakripisyuhan, lalong-lalo na ang mga mahalagang bagay sa satuyang pagkabuhay.
Ang ebanghelyo nagpapahiling kan panamit na kamurawayan kan sa iyang pagsakit sa langit. Aram niya to na ang mga kasabihan, no guts, no glory, no pain, no gain. Sa mga nag-exercise, no pain, no gain. Sa mga Kristiyano, no cross, no crown. Sa mga security guard, baga, no ID, no entry. Pagdaay ka na vaccine, no entry. Kadtong pandemic. You see, Jesus was conveying the message. You cannot achieve glory without the cross. You cannot get something for nothing. Totoo man ini sa satuyang lambang paghiro. Dahil kita makakapasa sa exam kung dahil man talaga kita nag-aadal. Dahil kita magkakaigwan ng anniversary. Kung dahil tayan pinaglalapigutan, anniversary sa kasal, anniversary sa pagkapadi, kay puhan pagtrabahuhan mo yan. Tangani na makaabot ka dyan. So mga tugang, mailing niya to na ang gabos na iniyong inaagihan niya to nin pagsakit, sarong pakikisumaro sa pagsakit ni Kristo, tangani magkaigwang merito asin kahulugan sa atubang nin kagurangnan. Kaya enot, ang ebanghelyo ngunyan, sarong pagpahiling sa tuya na may kahulugan ang krus. Dawa na nga ni ang mga matanos na tawo, nagsasakit. Tangani sa nang ipahiling kung gura ano kakusog ang katanosan ng Diyos. Pandua, ang ebanghelyo ngunyan, nagpapahiling na si Kristo ang aki ng Diyos, asin siya ang Mesiyas na maabot. Si Moises, asin si Elias, mga harigi sinda sa lumang tipan, na minarepresentar kang katugunan or kang batas, asin kan mga propeta. So ini, pagpahilig na si Kristo, ang kapanuan kan pangako ng Diyos, asin siya ang madarang kaligtasan sa gabos. Pantulo, ang ebanghelyo ngunyan, sarong panamit, kan maabot na kamurawayan, tanganing pakusugon ang buot, kan mga disipulos. Kaya baga binasa ta ini sa ikaduang Domingo kan Kwaresma. Tangani na magkaigwasinda ning glimpse kang inaapod na kamurawayan pagkatapos kan pagsakit na agihan nin kagurangnan. Ini ang minsay sa sato gabos na ang krus asin pagsakit na satong inaagihan may paglaom na kamurawayan na kaiba ang satong kagurangnan. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulungan daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang in mga santos, sa pagpatawad in mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bukid nin Tabor, nagsabi ang Ama kay Jesus, ini ang namumutan kong aki, himatean nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya tong idulot sa iya, ang satuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, magbanaag kang mamumuto na presensya ni Kristo sa saindang mga paarog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa laog kang Kwaresma, ikapahiling niya to ang kamurawayan kan Diyos sa satuyang mga marahay na gibo, asin matinaong paglimos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa tunay na katibaadan na malagalag sa tamang dalan huli kan sa indang mga kakundian. Makagamiaw, nasinda may hiras sa kamurawayan, susog sa panuga kan Diyos,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na nagihelang asin mga biyadi, makapasan kan sa indang mga krus na may kusog buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kamurawayan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ako ay ining mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Panuaan sa muyang puso, kan pagkamuot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Thank you. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sa ko, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato at sin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, na ining sakripisyo maglinig kan sa muyang mga kasalan. Asin sa pagsilibrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos, asin nakakaligtas. Nadanay, asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Tapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan. Nagpahiling siya sa inda, sa banal na bukid, kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksi, kan tugon, asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan mga bertudes sa kalangitan, padagos kaming nagsisilibrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, daing untok na nagrorokyaw. Sa
Matuod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon, kanis sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaok sa iyang mga disipulos, nang sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, kaya sa kuyang hawak, idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paghibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkaniko mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Siring man, irumduma kagurangnan, ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, aning malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhena Ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-uma asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian,
nangangahas kitang magsabi. Ama yamo na yamo sa langit, ang panalon, ang ngaral mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya monya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin paray kami ang narahasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang hinahan.
host. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Madya sa pag-isumaro, ki Jesu Kristo, sa banal niyang awa, asin sa iyang dugo, sa iyang itinatao, ang buhay para sa kaligtasan ng katawan. Maria sa aga ko, ki Jesu Kristo, sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tong buhay, anakon, harap nin kaligtasan sa tuyang ilong. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, kaming nag-aako kan mga mamurawayo na misteryo, naghingua sa pagpasalamat sa imo. Tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawa ngunyan, na makisumaro sa mga bagay na langit nun, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos. Asin pasalamatan niya ito ang satuyang Mass Presider, si Reverend Father Darius S. Romualdo. Thank you, Father. Ang satuyang Mass Offerer, Mrs. Shirley de la Viña and family. Salamat man po sa mga altar servers, ang satong akolito, ang nagbasa, asin sa tuya gabos na uya digdi nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang satuyang collaborator, ang People's Broadcasting Network sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan. Ini madadalan alas 6 nin Domingong aga sa PBN TV 5, asin mahihinanyog sa OK FM Radio. Ang Misa nin Banwaan madadalan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Sa tuyang mampong i-like, i-follow, asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na dae nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, kagurangnan danay na bendisyonan sa imong mga paratubod, singgibuwa sindang siring kaimbod sa marahay na bareta kan bugtong mong aki. Kaya lugod makaya nindang padagos na magmaot, sin maugmang makaabot sa kamurawayan. Naan kagayunan niya, pinahiling sa mga apostoles, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyon ang kamo nin Diyos na mga kamhan, an Ama, sinan aki, wati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos daan misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nagsisay mananaw
sa dili